Povratnicima iz Republike Srpske koji su mirovine ostvarili prije 1992. godine uskoro će u Federaciji biti omogućena isplata razlike mirovine koju primaju i one koju bi primali u ovom entitetu. Ova izmjena zakona o mirovinsko-invalidskom osiguranju, koja je još u parlamentarnoj proceduri, predstavlja realizaciju mjera koje je naložio Europski sud za ljudska prava. Isplata razlike penzija ostvarenih prije 1992. onim koji su se u Federaciju BiH vratili iz Republike Srpske naložena je generalnom mjerom po pravosnažnosti presude Europskog suda za ljudska prava u slučaju Duško Karanović i ostali. Podsjećamo, radi se o presudi zbog neizvršenja odluke Doma za ljudska prava da mu se po povratku u Federaciju BiH isplaćuje razlika penzije koju prima iz RS-a i one koju bi imao iz Federalnog zavoda. Mi primjenjujemo ono što je donio sud u Strasburu i te slučaje mi primjenjujemo. To je negdje oko 20 takvih slučajeva. Sud je presudio i obavezu zakonskog sprečavanja slične diskriminacije. Čeka se na ocjenu plana mjera federalne vlade dostavljenih na uvid Komitetu ministara Vijeća Evrope koji nadgleda izvršavanje presuda. Također u akcionom planu vlada Federacije je predvidjela da će pokrenuti inicijativu da se na državnom nivou na jedinstven način riješi ovaj problem u Bosni i Hercegovini, jer mi znamo da je ovaj problem oko isplate mirovina daleko širi nego kada je riječ o izvršenju presude Europskog suda u slučaju Koranović, i to je naš problem koji stoji i bez presude Europskog suda za ljudska prava. Saznajemo da u Strasburu imaju još nekoliko sličnih tužbi penzionera. Što se domaćeg pravosuđa tiče, očekuje se da Ustavni sud uskoro presudi o tužbi fonda RS-a, odbijeno je na 3 sudske instance. U Federalnom zavodu, od kojeg traže odštetu za isplaćivanje tih penzija, očekuju nepromijenjen stav. Presudom u Strasburu radi se o principima socijalnog osiguranja. Znači da ljudi u dva entiteta, ako žive u jednom i drugom, moraju se primijeniti propisi isplata mirovina u onom entitetu gdje čovjek živi. A ovdje se radi o takozvanoj naknadi štete. Poručuju i da je način isplate utvrđen sporazumom dvije vlade koji se ne može jednostrano mijenjati, a tvrde i da ni njima niti sudu nisu dostavljeni evidencija o navodnim spornim isplatama.